Bueno. Omogeni karibu. Gajari. Karibu omogeni. Simba. Omogeni karibu. Omogeni yo Simba. Taya borongo bomulo boli oikoire. Ai. Habari yako? Borongo bate bete habari. Dangote. Tera bwana namaka telire. Aya, bugiango bukano. Abu tera. Será borjarita daga tiene merongo. Será borjarita daga tiene merongo. Atare tiene que tingue. Atare tiene que tingue. Ella va a tirar a ver chicuaya nadie buene. Ella va a tirar a ver nana ye buene, baba kaina moiri roke, baba kaina moiri roke. Onde viri la saiga tato, onde viri la saiga, onde viri la saiga tato, viri la saiga. Ngakaga oge bono yo mito, ngakaga oge bono yo mito. El vino mozara, niekero, baba gatumera algodane, atare que tingue, boca gamba maña baisa yo tiene yo iré, boca gamba maña. Echalo pionere oye, evaluaneri bello con tu amoino, evaluaneri bello con tu amoino. Egeti ya taba que ya con ya ñona egeti ya da, egeti ya taba que ya con ya egeti ya da, utare coñonera cobao. Usare coño de la goma, Dio varia con el Dio varia tue con el ya tue con el Dio varia con el Dio varia con el ya tue con el la gloria y no quiere de que ya en la gloria y no quiere que ya me digo me vas diría amaya yo a ver que digo poco me daré hacia ver amaya yo poco van amaya yo poco van. Hacia ver, amaya yo y moco van, amaya yo y moco. Aya chinkoi, bato mati. Aya era ngora muy tarase. Aya, bongina tuara kwane kabisi. Tomba maisha na mioyo kama nani. No kanga na ne. Eka ditego toma, ni tutomo toma. Ati. Wa no tore ga ina bo mwana mito. Wa siti.
abatabasi mutacho bonyasi ane boko wa mutiga boko gororoka na neguleki negulemu ya mate nesereti nebuwa. Aya mbiya mono ikalansa bano. Aya asechida gekichiga omugaka naro obwate emyaka emiyemo netano ebere tiga iche nera tutebe gotera komaweka Ismail huyu mama ako na miaka 103 years. Omugaka wega bwate miaka 107. Mugaka ga. Totera rio gotero komo. Jumwesi wangu iga. One minute. Ndira bakoro bagateba. Ndira bakoro bagateba. Akoro bagateba umukungo morogi mama. Akoro bagateba umukungo morogi mama. Ukungo marogero okoro mwana mojandire. Ukungo marogero okoro mwana mojandire. Okoro mwana mojaja gengo be musambe mama. Yagengo be musambe ligoro limogwere ndire. Oyange bwana. Odawe jija mama. Oyange bwana. Odako nyekerango mama. Oyange bwana. Aya asante. Aya sengencho ekegeni kire kyabagaka nabangina balibe myaka ere igorake bono tigabagaka abara ento muino watu bukana oyere caminaro oyere Aye, Natali Ramos quiero aba masaka gochana. Muyere kami. Aye, sabana bande bebe aba kana magesa bire. Muyere kami. Aye, Natali Ramos quiero aba masaka gochana. Muyere kami. Oyere caminaro, oyere. Aya asante kanke Biya mama aba hotu muna njoma tana isi kubaikira biya mole mwezi Nyasaye tadi wo muya twikira mbiya mono asa marieta na mwana to otero muino uyo abana bagaka bali babwiti chingero chinga nkoro uyo gukwana agoro ku Moses yaro memba
korunya kora kwa mo monto muno yo ngachika bageni korunya kora mwe wete gendeki mbia mono nero tienya saba sese ni mono ndere umanjana sere buna lero mpenzi stera tingo kweba keronda koroji na maiga mange stera no mwana onya nyari ari ngai mbia mono nkora ngo ira mbia mono mosese ni mono mbia mono sana na goki gumono litanga ni kwana ndarwe aso mheshimiwa alika naro ira ebigori binta na korora kera nse monarwa bagaka mbayo buna bagaka narorira nabangina omo ko monene mono na rana muyogoisa kona koba chinga kindo jenga na bagaka bari bagotire mono na baramente ni akende asa marieta ihonkor ko Evan Sanyona ugechure koruwa betutu nyatieko iranda bandi na tengetia wente miaka gite otigaye muno gatero kama na terete nga mugaka mayaka era gasabe ndagera murugi oye nyangweso ata muruteke genda nyangweso toro chaya mayaka nyora nyora komo mate abayare gabana. Haleluya. Abantu banyasambie mure nagokire korora masio yani ara makuru kumbua paka na kumiringa ine alika tata tianya sana kuigorera ikiagera ayonsi nigo kwagerire abeire uyu ukwana kurubusibu ine wa yakuru kwandurugitenyi no mwana ubarongo sobere mabundu ari no mugichorare kurunyamira ngamba kubirio batero komoiga inte tu akamwina Moses na manyonjo bosi woda bagaika buya somo choma bundu bantu ba mabundu bakarora buya mono yendendo kwa nesu Musocho fa abantu batwara kubuginga omwise kotara soka ni gale no mechando menene mama sengejo kwegorera chianga cha sengejo kwegorera mabuta ni sabuni moro jerende Puya mono mugambi abagani baitu mwakira iga omogoko monene no mogoko monene gento tanya korora umugambi gwaturangetie ogote otoetani bono tigabondo jena ogwachita toborio mutongi itonga nyasaye ule moyo tato tokonyire ntwa malero turi moyo omurendo mugambi oyo emiaka yenerare moyo agotato etani no mugambi na eno momente kerogo miaka egocha nyasaye musesenie nabangina baitu mwaika ya mure na ende mbuya musabere umugambi oyo iga nyasaye museseni njetimanya digotera oyo no erieta nje nkana yongoro kusibini kana ukabeiro umugambi nyari bari masaba nero oyo iga mwa abande mwiko igwanga kana oyo no moyo na kwete nero moyo nyasaye na nyanjete na yagwanje bose kiana abwate miaka 90 na ngapi abwate miaka 95 na ndakogendie gari nche gonkoro kwa Joshua Ngori Olenge korwa boguche kiamukama aiga enkande ntugo tuwe tango ogucha marinya magambara nyase mere tubara nyuwa marango bara nyuko beta bara nyubonga mage bara nyubonga magua kamba terali yake embura yatua naende yatua embura monyali yankoleire mokogoti yagatire chombe chana gati waira ora ya chingara banyangero
omugambi aye no mwana onka twagosabeire amaya asogotacha onyansi bwana kogororoka nagokibosio nomomurore omokore kebuga kusitwa tebete ngalina rengo mokenko minyokanko bonki buna aberia mbeche ominyoke aye omugambi arika kogaka bosi bachagaiga igo bagusabira amaya kwa sababu bana karondo kurangiria bagaka kuchibuo sobo kunaye nememo gwakorire igigwikanite na ndigekorekana igo tukugusaba ogenderere igo naende ogenderere igo naende ogwatene n'abantu bande bakubwatisie erinde busuye itegende busio nyasaye agosesenie naende agosesenie mbuya mono aya naete bangu nokoroku mbuya mono ni mono mugambi litangakire nga mbuya mono asa mugambi steve wakorire into gotana gokorekana ase byose pinya sago sasi njama lieta Lawrence nyabire bongire kuronya na peacemakers koromocho mwewetu mwa koromocho bisa tinya mboro sana omogaka koromocho bunari liateretu obise tenya moro sana lero tigira mangana yo terende tende tenende terende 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 iona orunkurio gotero komo omaete oyo Moses oyo aromemba bare gotana kisomo nyonjo moinyorete tugaterera kisomo nyonjo nkarua nkarosinya kura tugatimboka mpaka tugika mabundu naumba kunere minto kamuranje moinyore igoro yabo iseke barero igoro yabo iseke barero igoro yoboriri babwate kwinira buyaki bonwonga igoro yobodimo babwate mwaigweta gotero oku aya chinga kichine chiro asa masikani manene ntobwata omwaka omogaka obwate emiaka 90 naende ogokwana egesongo tiganga iche mwaribaga abiseke barero igoro yoboriri babwate igoro yabiseke barero igoro yoboriri babwate aya mbiamono ngotenga mole karati gake Much thanks against of honor, Simbarati, and all other guests this year. I'm very happy. I'm very happy to be with you here. My name is Alexander Unjira. I'm from Wanchari. I have been a teacher, I taught for 34 years, and since he retired, he's now 33 years. It is very rare to have against such a visit like this one here, to get all ages of the people who have become old, the people who have forgotten even their names. We know some of them are up nowadays here, the intellectual climate, which modern living is a paradox, and our technology creates miracles of science, but the field to satisfy our deepest needs. It puts wheels under our feet, but fears and oppression in our hearts. We are able to live longer, but not better. More comfortably, but now more contentedly. So we say a human being is an enemy of himself because he's afraid of what he knows. What you should do, try to better your best. Even this time we have been taught the comparative degrees, bigger, say smaller. So you should know those people differ. God has made us to worship Him. So those who pray without ceasing. The more we should, God must be pursued. The more you chase Him, the more you catch Him. If those who understand the language, you know what we mean. So you are lax all what God has given you. He has given you some gifts which He has not given to anyone over here.
Even someone asks you, are there very many here? You say, yes, there are not very many. It is only you yourself. Even though there are 3 yous in you. You yourself, God, and your partner. So let us wish the one who has made us to be here today. I've come from Wanchara down that way. So I'm very happy. And let this, our happiness, let be, our heart should be restless, our heart shall restless until they get in God's presence. Is when we shall rest. So try very well. I'm very happy. Abang na bari mutari kuwan che kondu to kunya ko kuruchin kurumba mbuling kongu sangita mwana umubiro be ile kuru soko mego koma nani ken ko ya twekera chise mi go chikere ine aba muranke uri ba urabanda urusi o chaka ko kora yara maya na nyasa ga ko komenta uno konya kumutakekia una konya komenta konya komenya matuka amange ase igo na basa birama ya mwezi ankina ande to chichebo igo keep on going. That when I saw they was trying to look for votes here to be one of the members, I pray without ceasing, without stopping, now and then. So I wish you every success wherever you go. And also moko gana munya kuta jabu kusaboka aba murana baya aba muranya mambe ba kunya majedi tanana matemo garba sagania mari ke chugana ba ba kuminjikarenga. Baru tu gua kucinta ke kalau baku nacenya merendonge, nanti beta itu nya soal kurbi deita. Apa tu teramo di siang kundi negi sakuku sidia. Tore mari omuano mumura nero kede muna bona chinga na ngi chiko nya komesa iguluga. Mbuya mana wish you say. Diamond Sikoi. Diambaraki. Mbiamono sana seli bagana nyolire ngwakera Steven nga mbiamono sana seli baga bina mondo cheiga nche ntwa kole tobogambi na Steven kero omugaka nyacha endo chekero manga kole tekepindi nyacha soa igoto gachorukomo kuruenga kie igotora basani toko na gokonya na magendero nande ngakie itwarengenera ro nambwate sti sana ase wodi ane ya jogo ona lengo mo kanselo jogo ngo igumureria to resi usenya gitere korkoresi jogo basi oresi yo wetera amasabo mwabere moko ngachinga kichi chonsipi ninche oresi yo orwenye gitari otene ina nere nche yega igo amasaba ino naragerete ndororo nande na ikirega igo nko basabera maya naende mbiamono sana Steven kogera gese emyaka yonsi nchembwatange emyaka 85 gambwate bono lakini nana korora moyegonde bwensi ogokoru no omorai onga buno yorero narorega iga igo ngwakera Steven nyasaiti gakobeko ogendereko konya asokonyara erinde abantu baitu bagendereko twaro bugimo buya mbiamona seri bagakera abakwana bange mbiamona sana Tali biyega. Sengenge fasire dia kogenda. Tinta geti agende atalaba na jireke kiachane. Usebono. Antita itimo beka mono mabigo cha kumurangeri tacha. Na mutagete igo. Eyengu siengi merega iga. Narara olio tenere taba murabe biranya. Mumata murabe biranya. Muba manyete. Aya, bali ndete ensinyolende, ensinyama aba muleta kala tiki. Tiko mwako yaba kwani dekeyemo nero olende tensinyo. Nko igumale nga chinkororo. Nero otenere te chinkororo gusiye itengima. Na bongo matebera bugangi jireli bakobuga bongi kirende toka kanyete. Yamor. Buyamore. Ensinyama bobo na murakora ki.
ekerensi yare kabo bobe mobere mobe mwaka nyachare batabanga kiraka nga yore bitalia nenkiraka oyo no mwana na abwa tomoke naiba no sintu agenda oyo kurunya chenge oyo nero mulikione omumuro ngari muro gichingo mubege itamba akanga nkamubega akabali ichuma muri kuguri ichuma nkamwega sibo ichuma esinye twanye sirire seitugere nyamaiya twatira twagenda njere ya mongolisi twagenda asagurukwa aroketi mweta roketi ine kere siasa riki umwaka nyacha ndenga kiraka nga yori no yondi kinu mwaba yondi twagukigali twatire nsere igotira twagenda je twayokonya abantu barabi abantu baitu twatwara kubasiya negara twabwa tuli mokeroka aga omuntu mino manene musike karika esiribwere sino nyesike oburai no buya Watu abege tukabegwa chera mari kikeroka negari emeyiyo insara abintu binde birinta abatebe umuntu wage tesimi nya chaga tabanga abantu bakagwenda ime usiya sariki kagara busiyo magara no ari kiro umuntu no ari mago nondo chai basi pono esina oyade bagenda nyamira kugirango mahate twate igobona nche gasinate nenete igashi yo gusirera mani ngakimoro chego mwanyaka baraba shobe bya kitamba iringino yakwete mu aroje byantare tababere barateba mangana nsa byamona Samarieta naende nguru kansala Peter Situ inche na chore tuweta na korete nyachaye gasingi yali bugirango ikagaranga chorubo kansala iga tingo kwana mange senge juye chinsa naro mheshimiwa aya asenge juye chinsa chikogenda kero muntu tacho kukwana nima tenga mwarosire naende fast ready bale kogenda kwa romo pira no mugaba na simbaraji omusaba nganga kireka ibirengete gaiga igotinte getiko mobeka saria masikani asede kemo abagambi nchwango tena ngo Elieta na sokora First Lady Kisii County, Honorable Steve, all protocols observed. Abagaka n'abaginambi yamule nje nkuru kwa omugambi James Mumanyi yonte nenerete location ya Keumbu uno mu acting chief. Biyamono asekegenieke. Asante. Kolera ngoiga wakaba mtuna banginambi yamule mwesi. Jino muganduka boss se location ye bene ward ye mama Justin Nyang'au igo twabaganiria maya ya mwana Steve Antonio asimwabeta ons kinegendo kyo kumya itana ko balinde bo Steve atorente range gaiga tuaje okera egendo yoka turakore no kurwa maskani uchasa abantu bali bamito baleo kurwa maskani kurwa sogweta togweta unabona njona acha on behalf of my father tali ebo lakini miaka mbu hata na bonde anget kabira wo na ikune tamani na gento kuna kuna tamani na gento ni timba na bele na wata kira maya togenda rega biyamoni ya saa conceive don't worry this is normal thank you Kerongo nkorokwa omugambi ebyombe Choki munyamwaya umuchibo bilongo location Jekuru kwa isikana fsari moime senior retired omugambi okerera
Mugambi Douglas, acting chief ibeno. Stafford Omwasa, assistant chief Kiemenyinga sublocation. Ndiamano. Charles Nyonko volunteer Mugambi Nyamecha. Biamono mwezi. Karangorere garanya korora bangiga. Biamono sana nagokire korora bagatua bange. Abangina nabagaka. Gusise ninga yoko bera usina saba gotu. Mugambi Steve asise nigwe. Na ino Moses nigu mumenya na enda mumenya ryoka. Mana baseni sana. Aya, senginjo, otenta ite koria keki na injo togoke. Aya, first ready nache nabeshimiwa togokore egasi na barabu aria assembly. Assembly na kigoro kwega gusi. Bunge gose bunge. Gose nege Swahili. Akine Swahili. Ege ikaro. Tigange umugambi tokora komo. Nande nero tenete chibesa. Egere a introduce nabeshimiwa bacha komo. Abeshimiwa tokora na bwegas. Nande mbaro chimia ke yeino na inde eyiga gusi igo oyo gakora kwenyororo ande barato beke menyororo bona era kinero tenete chibesa tiga introduce chimu ya beshimiwa. Baiso Eyo baba ningo kwa nyingi baba Eyo nungu yuli baba enyororo ya ito tata Biamono sana. Agavin. Abantu babitara bakwari biamone. Oyona amukuri tigara irangora. The first lady aba MCA bari gaiga abagambi bagambete abantu bamangazeti nabarorere chiri Diamond TV nabagaka nabangina b'imyaka emenene nabakwandira biamone na inde monene yesaba akwe muri no mogoko nkwani yangu igonya tubwatie emoko yabona sana ndiyamono ncha samari tankuru kwa pito tachi onkuru kwa nyororo kuruseito gari gonko gamba se wodi kurukunga munyerero irubuge tutu chache nuti narora mugaka memba no ara no musani onare umusiki atarambe katima etie kiaganyitimba kabona kino muntu miyare na bande nabarora kuruseitari nanche natwara mogoko monene gochakorora muyegoyo ntanya korora kurugisa nyiborwa ubekire ugaiga nani narorire nk'abantu barana abantu bwate myaka emenene uno mugino narro bwate myaka emye yamo ne 3 nategerera amatero spiara goterwa nainde gaya maete gari kunya kuyatera kuruma yake ikona bakorokana ngano mugino mungaini ndarachi kuona mangana mange abashimiwa mbare twasana barabu kiamba karibishe babakwani ande babatigero musulimo kunya kunywera gaiga taiwa mbare ngamago tanga mago musuli biamono tigancha kero mweshimiwa uhoikanga abana babwate chinkororo chirio mugakoria kwana kurwari sauti mo ibwika ne nkororale chinkororo chiri mwoko iguna yare nkororo nere biamono sana nkoba kwani ase maro bengi anga bwairire buya mono nchina gokiri abagaka mwaka naro bwate miaka 107 omongino bwate miaka 103 narorire ng'abang'ina bano baligeri buya bamenyete Mwanyasaye kere nko baligeri oyo bamenyete Mwanyasaye taikogota igakanya goke arioke miaka yae na inche ngota yanga kintare gwike miaka rende
mbono nkabwate emiaka emeke ntawike emiaka nainche ng'abirira ng'ega lakini kere twagenda mwa Nyasaye nabo tukwamerera emiaka kinagokire Mheshimiwa Steve nakumiri nobwata abagaka abagotu abang'ina abagotu korusa out mugirango narora kira kabonara naro mwaka ono ariko sauti mugirango na inumbu ya mono etwaleta facility iga odota inga tumwa company tuchikenere na indu twatebire ng'ama inde omo MCA obo ikanga korusa out mugirango buya mono sawa sini takone tu ye mheshimiwa ye mwakere chinga takambu ikaini mulo sinje timbu atikende ere na abwata onye kumwanchite Nyasaye nyoroki ngoko boko iga mbia muri mwensi mbia muri kakita Nyasaye ogerete moikira matukaya iga omaete abibuli bane bali miaka 87 80 bate miaka 100 na bali na abana taliba na arogokire sana Mheshimiwa Steve naenda uchi Steve igasoka Nyasaye anakomosesenia ebintu byako na gukora amomentera matuko nera amenye aike miaka ye mwaikire gosebona gaki moko musabira bo tali bo gaki asa malieta nje ngoro corona dia chira bako na corona diongaga e bwachira ndo nkere sauti mugirango igondo mo MCA ase wodi ya moticho igonchorera maneke amakia UDA lakini ngokorega asia mono mugaba noito simbarati tali nimo mubegerete chikura ntagete ko batebiga abagambi narorera bachifu mulega bangi kamuranche seitali ntubwate sese Elia Romeru nakiguruko ekebengi seitali matabagirango kerakana kibako ikiruka kerakana kibako kekebengi nakie bagirango bako kiruka Elieta ndiro ngioto ikoli kwanera ekenyangi no nabo keraka ose nangaine nabo igo nabo bagirango bako ikiruka igo ngikinyangi igo kamuranche ntuko katole gasi tokorera abantu bagusiye gasi toros chipara tobeka match toros chichiro twagache chiskuru asabana betu bagosomera abangira bagache ruchichiro bakorere biashara roro banyore chibesa ere bya gose ere bobe omugaba no yororo na atete gokore gasi abantu mbale barumirwe kebengi aba MCA ba minto babere batatu iga kimuranyore bagokura matanga bakurere baseringana ki tiagotukureraga gendo okura assembly asege ikaro na babone dogoreki gukurira niga bagote kubakurira ekiero kwikaransa maria intutogo ikaransa twabanga chibesa ngakichigo tumeka twatebe chigende chirocha echigende ibeno echigende keumbu bononye kuraire stibo ire bintu ibeno ochego kurira abantu bagokonye ochego kurira abantu bagokonye ndo iwana ine igo mubakani ngakiti agokuriraga gendo kurira arali bakurire bunge egere batige simba akolegasi na babunge bakorereki baleliso ere buya gosere bobe egere ka 2027 mochoro mo MCA olbwate eliso sawa sawa aye mangana imbiya Steve ere mbiyale Steve ere mbiyale mweguro bakura tari okolegasi aye biya agote bunaki asante asaigo mutigale no molembo Nyasaye no toliamo omusolinko nyora mule asante mbia mono sana nimbwate omo MCA otendereta mang'ana yemechieso na mang'ana ya utamaduni amang'ana na yabang'ina yonse ne budget nabwate na mwachi Westalinke tigache gocha abang'ina chibese kosebona gake mbale kama gotenga tigaba kuni mbia mono sana abagaka nabang'ina ngo kwani mbia mono naende twensipite tigatutewe Nyasaye no muya ino nabaya ane ko basabere Nyasaye arabamente miaka enda seri yana arangura na 5 abamentere tai woyo aya igaria asege ikaro nchengo Richmond manani yora yori ne kurwari bogetutu ya mate ogetutu ya mate nkurwaria asisakawa ari mwegwete ngasakawa karimira nigeteni ninje ngogambaria bona njigende keninge maetake lakini rende ndoje Steve wakorere gasingia tayo ekara Steve wakorere gasingia na nduto kumusabira Nyasaye kumuseni
lakini na Steve agokora egasi eye okoba ya omogabana oito oyo ogoruku Paul Simba Arati mono egasi bagokora na engiya bono no atore maega ng'irorere enkwano gete yakwanirwa ng'oyo orwa abagaka baminto kare abagusii bamenyete na omorembe buna mwakinete emiaka eri yaino emwakinete mubwate amasikani n'obwanchani abagaka mware goisaransa ari ero mwasanga orokore obosi bwaera mwasaba egeiseri lakini rero nkoreba ori more enkiki abeire bono kaki kamoranche nona abarai baitu tubwate borogongo rwa gusii abange babuchirie endamwamu nkwanya kaba morai otware endamwamu omae kora abantu ndamwamu njanya kogenda ase oborai mbari gochiare boniga buna boniga togokwana iga abantu baitu buna mwaigumbare barumire gose na ebibengi buri mware gokinia abana abo kware konyora omwana oyo motige gochiari nachabe gento gete bona abarai mbarororo ekero chode koba omorai manyanga naye abananchi begenete mwanya abantu yakwegenire yakoire ekirogo ogenda ochikobarwanirira ari sigisi obaretere ebinto okoire na gochinka ochikong'ea gokura nokure gaki igo noretera abantu ebinto egento ngobateba buna inwe abagaka tema korwa ogosemi uchise ebigori ebi ebike binto mbiang'ora nsagasaga biakorete ki biangete emomanyete ng'omogetutu nere omomura omonene bwa omogusii bono igo obwati igo nomobasi omogetutu nagamba ekero agamba tochieti korora nyomba echi chinde chikomoruta magena nkigekoira ekero omobasi anyorire ekero geke bono gochakire ng'a nere okorutwa amagena ntokobateba batware amasikani gaki inche nabasaba ase amabera batebi batiga omomura oyo bwa omobasi aragamba ekero agambire gaki karasinywe emiaka teri koera 10 tomae gocha goteba gaki ntwaete omomura oyo omobasi agasinywa egasi tigare torore omomura ki naende tokoereria abagaka twagaisara mwagaisaransiriri kare mwatebanisa ebinto bire bobe mwarangeria onye n'omogambi ori mwamate yaya obogambi bwao bwabeire iga na iga tari omokoimoka amagena mong'eko moruta obutari bogambi eki nechisegi tokweretera chitari ngiya twancheranire ng'a ntochikorwa ogosemi ase ebigori ebi ebike bamanye naki obogambi bwakagambirwe abana baito basoire ase ebinyweigwa ebibinde bagotumekwa n'abantu oko bababwate chibese bachaka korama abagambi totakogikeria egento ekio naende nimaete mwaru chinsongo inye chiagusii arisi moisaranse noe nkioreria arisi mokora isaranse noe ncheraria teba iga omogambi omuya gwachorirwe gwatumirwe toikoire nase abanto bagochora oche kobatari ng'a bosi ari ere bobe igo tigarike rirube ari saini erusi ase egasi eria mochore omong'ao omomura omoremu gose bono gaki emogocha goisaransa na omonto ritimbo ochire ari oumeire chinyang'au nere mwegenda mwatoma aika omeire chinyang'au aminyo airane gocha gote tigache nerirube abatebi bono egasi yansinyire gose bono gaki inki omonto buna Steve atarareraga nkinche ntararera gote serikali neyemo tobwate nki aba bande bagokurera abantu bachoretwe bakavuga ng'a bosongari nechibese chiro bagochikobeka emibuko yabo bahikire banyorera omwana bwarati okanire otebire inche tiga nkorera abantu baria bataka bang'ete chikura egasi bono bang'e goteba omwana bwarati obeire omobisa ngwanja tore tobakanye tobasabire Nyasaye baonchore mbuya mono tiga Nyasaye abaseseni n'abantu abaya nkorunda egento getega Steve amanya naki agopanga n'abantu abaya sawa sawa mbuya mono tiga Nyasaye abaseseni mokogenda mogende n'omorembe mbuya mono sana abamura bakwanete amang'ana maya nainche tigang'iriri bageri gwakera morai Steve ng'a mbuya mono ase omoyego yabekire omonene iga Steve tiga Nyasaye agosesenie ande naorore ng'a Steve nanyorete abanto abagotu abanto mbare bagochorwa mbakonyora abanto abagotu taribo
lakini Steve ubainyoire tiganya saa museni nainde ntaka gotebanga bona ase utamaduni y'abagusi ari ase assembly n'abaheshimiwa batebire tiga tusitoririe rituko torose egento kerakonye utamaduni y'omugusi ekemira ky'omugusi ase eng'encho noene chindagera nchire twakarire chikegusi chiachakire gusira ebwenete twetiri chiko erire chindagera echi abantu baito banyakuri chiko kwenda chiagochiagerera abantu bamenyire emiaka emenge taribo egento kende gia kabere ase serikali enene nebekete chibesa abantu abagoto babwente koegwa nkaete nkonyora muri chibesiri chiabagoto muri konyora muri ng'otari konyora rende njiro ichi chinke nase serikali ye county twabekire chibesa gochikobakanira ekadi ya NHIF ase nyagitari go mweshimiwa Steve ebesa eri twabekaga iga abagaka babagoto bonsi babeka orona abang'ina ndoche mbali bange erinde banyora ebesa ekero barwarire bana nyagitari babwenigwa matekero omonto emiaka yachire nebimura bokonyora ng'a biachakire korosa mapema inde kero kwana nyagitari naye kwanyora ng'a nabo okonyora amariogo anya gokanya chistress egento kende mwaigura abaheshimiwa baito bakwanire amang'ana amange inche egento ndasabe bono gusii yaito iga iga tiga tokore egasi na omogavana ororo ase eng'encho nere ochorire oregeti naende buna ndoche omweshimiwa Steve abwate omoyo bwa okounganisha abantu bonsi tuchi tobwaterane tounganisha abagusii bonsi pi tobe egento ekemo tobe buna engaki eria nyachaya arenge ororo engaki ya nyachaya abagusii babwataine mpaka riria abworete chikura agakirwa chikura na abagusii bonsi pi abana abaito nonya abande basirire nabo bagokwanirwa bairane erinde bakorera abantu baito egasi ase eng'encho omonto onde bwensi ochorire iga achorire akorere abananchi egasi taribo igo ekina kindabasabe nkobakwanera tore ebirecha nabiro binabo bire mborekeresa nabo igochagia kuna omonto kwanyora ng'a onde okorire mamincha erinde bairane bakore egasi nabo igo ng'akera omogavana oito ng'ambia mono egasi akonya gokora nengiyere tomosabere naende agenderere gokora egasi eye atome Steve abaretire ebinto gochaga iga Steve ninche tererete chibesa namwe ebibesa bitari bikeiga ase budget abaroseri chipara nisi nyagitari na binto binde igo nkaete ngokora are boigo ase okokonya abantu baibeno igo mparenga bagoteba ng'a tiga Steve agende bosio mwanchire Steve agambe emiaka ende egocha momae gocha komenta ekerogo mparenga bagoteba ng'a Steve akore egasi na omogavana okoroka Simba Arati mwanchire akore egasi na Simba Arati mbarenga mwatebire ng'omogambi Simba Arati agambe emiaka 10 moche mwaka emiaka ende egocha mbia mono sana tia nyasaye amente emiaka erinde moche moike emiaka eyo ende egocha momobekere na inche mogocha gwancha na inche nyasaye kagwancha momogavana moroche ninyarege ndeke mbia mono sana tia nyasaye baseni tia ndangeri first lady before that tiangira ni ase omogambi oyo lakini matorege gabaheshimiwa nkorigitore gento geke tokomenta Steve erinde nera wa omusuri ori twakwana monya gosio matabangiro ikaponyo omusuri ori bakoiguya mbia mono sana tia nyasaye baseni tari babarai bakwanire Chian sasa kuja kidogo tu 1 minute ye company ya Taracha mbili na rili koraba bwate sia kubaya balenta mwarwaligwa muri kocha mwarwaligwa igo na leo no bara tigamba eri bakana bara nyona bakuru transport lero habari zenyu nyote. Habari tena. Our dear First Lady, to Honorable Alika, and our honorable guests. Hamjamboni. Si mnajua leo nyinyi ndio wageni heshimiwa. Mimi venye mheshimiwa amesema natoka Daraja Mbili Vision Volunteers. Sijatembea peke yangu, naomba tu wenzangu pia wapate kuongea kidogo, alafu nitamalizia. Habari yenu. Mko salama? Tumefurahi kuwa hapa. Hata mimi naitwa Joy Akinyi, nimetoka pia mimi Daraja Mbili Vision Volunteers. Wairire Samarieta Victor Marube okarega sina Daraja Mbili. Daraja Mbili ni shirika lyokora egasi yoko support ya serikali. Kokora tere gasi ya okorwani oborure bwa SS. Mama yete SS bono muna inwa bangina nabagaka twarusirie SS goteba noborogi. Omonto onde bwensi omoke omonene abakonyoraki SS. Etajiri goso omonto omotaka.
so twabaalika ni mwezi munyara kwende chinga mwaru chinyagitari njire chirangaria na mokoenda mopimwe oborwere bwesese amatibabu osobo bweni oborwere bwesese mbosa muntu ndi bwensi na bakaraki akonyora esese n'oborwere bwesese ngo bwena buri mbonge borwere gotenga obwa kubwasoira ase omubere na obwaso emyaka yonse igokogwe rioko onywe obwene sawa sawa so twabaalikanirie sinyagitari cheito andons nebe dispensary eri engegari ase ekenyoro obobweni bw'oborwere bwesese mbosa sante mokogenda mugende n'omurembe yesu oyo bwairire asamarita nkoroko Fatma Bosborio ndicho seito mwaka banga tinkari mogusi mogusinde ngo karega sine richikaraga ikoroko daraja mbili vision volunteer mune paraligo paraligo immunity ngo karega si ngo konya abantu bikinyoro banyoro obwene bwabo especially abana abaisiki bona kere muranyori kisikende gyonsi kige konirira abasubati abangina bagatubuna inu maite abantu nabagocha rere abagota abangina bagotunya nabarogi kumbe noburmo batagete tikesi mnechu ngo konya tera abangina abana abaisike okonirrugo ko abana abaisike mono mono abo mogocha maigagari nabonko be namba nabo togo konya na tubwatane ne to konye kenyorike ndiye mona. Asanteni sana. Nilikuwa nimefikiria ni muhimu mjue services ambayo tunapeana kwa kijiji hapa Kisii County. Lango zetu ziko always open. Mkiwa na shida yoyote kwa inalingana na maneno ya GBV, pia tuko kwa COVID na TB. Tunataka watu wahakikishe kuwa wamedungwa shindano ya COVID. COVID bado iko, lazima tujichunge kama babu na nyanya zetu ili muendelee kukaa na kututunza na kutupatia ile blessings ambayo ni muhimu. Otherwise, asanteni sana. Mwaka chinkobi. First, ready before you talk, there is a present for you from the old people. Talk fast. No, they want to give you a present before you talk. You come and receive the present. Special gift for you. Simba numuyari, numuyari kwangu numuyari. Numuyari na mimi abani ngokwani. Numuyari na leo tata ni makwani. Numuyari abagambi makwani. Kizika abo mindo mewi love you so much baba. I do. Thank you. Simba netaya. Torokunga Simba netaya. Simba ne taye kumureka, aye Simba ne mamba. Simba ne taye kumureka, aye Simba ne mamba. Simba ne taye kumureka. Simba ne taye ogenda bontari. Simba ne taye achode bravo bravo. Simba ne taye achode sade. Simba ne taye ale sauti munyeto. Simba ne taye alaniba. Welcome. No.
Hello. Abantu bamintu mbiamole. Mbiamole naende. Nkwa kwamboka Simba. Hello. Governor sent me here to wish all of you long life. Governor Antoman chakova wisheria matuka mange. Chakova ganeria matuka mange. Biamono. With good health. Ere afyengia. You are the blessings to the community. Nigo morogo siseni bugochia seke nyoro. We are here because of you. Etora esengenjo ya ino. We will always be there for you. Tora abo kerenga kia sengenjo ya ino. And I thank Mheshimiwa Arika for this function. Ngwa kero Mheshimiwa Arika sengenjo ye kia berero. It's good to remember our blessings. Nigo toko ogoka gosere buya koinyora okoba kwa inororo. And when old people they are happy, we are happy. Mom Arika will make sure you give them in person. Mheshimiwa Arika make sure na mwairwe ng'ombe. So you slice that cow into small pieces. Okobutera Mheshimiwa butera ng'ombe iyo obutisi obokoboke obutari obokoboke. At least when you are going home, you have something at your hand and remember Governor Simba Arati had said hi to you. Kero kogenda ka oinyore kero iraganda kwaga kenande. Arika 20,000. Mheshimiwa Arika ure merongo ibere chiriwe merongo ibere. Now I have 70,000. Bona niga wate chiriwe merongo itano ibere. I have 30,000 from Governor Simba Arati. Nera wate chiriwe merongo itatu korwa si Governor Simba Arati. So now I have 100,000 for you to go home with. Bona wate chiriwe emye ye momo kogenda nechiro chinga. I will give them to Mheshimiwa Arika to make sure he give it to you before you go home. Akwa Mheshimiwa Arika make sure una ovaire mogenda nechiro chinga. Are you happy? Mogagete. Okay, asante. Thank you so much. Biamono. Abangu nabakega bakiboto nacheke. Abagaka mugaka nduna. Yeah, you cut with the ladies here. Abangina bali mu kinguru kitena kigaye. Aya etekiyiga igebwate nyongo neke burgo osinege chiko. Fasireti gale ntotekekiye kobarokia akugokera egasi mwakorire uritire nyongo. Ege etari nyongo ene keki. Daribo. Ntwana tena bochiga iga. Abangina abandabu. Wait. Yeah, okay. One, two, three, start.
Kata keki kata. Kagwira gotera kulwe keki. We are done. You can cut on behalf of the governor because for men. Oh, they cut on behalf of the governor. Nyororo. Ay, abagaka nchibocha. Abagaka. Umuyare, ahika n'umuyare, umuyare, kumi n'umuyure. Bara, baito, echo. N'umuyare singera bara, umuyare murigoba. Baito. Abana, skaila. Meyi n'umuyule na meyi ningukwanye, kwamoka n'umuyule kwamoka ningukwanye. Ituku bunarere gege nikyali muligo. Baba, baito. Alero no mogoko. Bamina bwaterabo. Mindu mwenya gedini. Bageni mbale seito. Akiba no ngukwana.